offrande du soir. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs, nous voici parvenus à la fin de ce jour. Avec la grâce et la protection de Dieu, mettons-nous en sa présence pour lui offrir cette nuit avec ce hymne. En toi, Seigneur, nos vies reposent et prennent force dans la nuit. Tu nous prépares à ton aurore et tu nous gardes dans l'esprit. Déjà levé sur d'autres terres, le jour éveille les cités. Amis des hommes, vois leur peine et donne-leur la joie d'aimer. Et faisons la révision du jour. Ensemble, rendons grâce à Dieu pour tous ses bienfaits. Seigneur, je ne t'avais pas vu tout au long de cette journée et je me croyais seul, seul en ma souffrance. Seul en mon isolement, et voilà que la charge apparut moins lourde à mes épaules, à mon âme surtout. Merci Seigneur pour ta présence. Tu étais là à mes côtés, ma main était entraînée comme par une main. Sois encore avec moi cette nuit et fais que demain soit comme tu le veux et non pas comme moi je le veux. Amen. Entrons dans le cœur de la nuit avec le cantique de Siméon. Maintenant, ô Maître souverain, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix selon ta parole, car mes yeux ont vu le salut que tu préparais à la face des peuples. Lumière qui se révèle aux nations et donne gloire à ton peuple Israël. Prions. Seigneur, notre part d'héritage, donne-nous de ne chercher qu'en toi notre bonheur et d'attendre avec confiance, au-delà de la nuit de notre mort, la joie de vivre en ta présence. Par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen. Que la paix de Dieu garde notre cœur et nos pensées dans le Christ Jésus, notre Seigneur. Amen. Achevons notre offrande du soir avec l'antienne mariale. Heureuse es-tu, Vierge Marie, par toi, le salut est entré dans le monde. Comblée de gloire, tu te réjouis devant le Seigneur. Tu cries de joie à l'ombre de ses ailes. Sainte Mère de Dieu, prie pour nous, pauvres pécheurs.